Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa Mtala, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your Mtala account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For Mtala, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa Mtala, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your Mtala registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your, use your UP Group Money account to send money to your Mtala account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan. Ekalesia e Mikisi Samoa, e pele oe i le lotu. O maia se i ka ko momoli la au i Fogaa. Ua e tai fofo i uta, malo afua ua maua, le Atua ua faafetai tele, ua sapaia fatua eleele, le laulau sasaa o le faiva, le soifua lea ua mataina, ua tini pao le uto, malo tausala. Ua e tai fofo i uta, malo afua ua maua, le Atua ua faafetai tele, ua sapaia fatua eleele, le laulau sasaa o le faiva, le soifua lea ua mataina, ua tini pao le uto, malo tausala. Aue, aua lava ne ia te i matou i o vae, a ia tuuina atu iā oe le viiga ma le mamalu, auā o oe o le Tupu o tupu, le mataisau oe o mea uma. Ua papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga. Malo o le masuisui, le faatoatoa i le galuega, o lea ua toe nei o se aga, taunuu tamoomooga i le faitauga o le 2000, le 2000 tausaga o le alofa. Samoa se i sisia e ia le fua o le saolotoga. Malo o le masuisui, le faatoatoa i le galuega, o lea ua toe nei o se aga, taunuu tamoomooga i le faitauga o le 2000, le 2000 tausaga o le alofa. Samoa se i sisia e ia le matou Ieova e, a ia tuuina atu iā oe le viiga ma le mamalu, auā o oe o le Tupu o tupu, le Mataisau oe o mea uma. Ua papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga. Ekalesia e Mekisi Samoa, e pele oe i le lotu. Omaia se i tatou momoli laau i Fogaa. Ia le Alii, ae le i amataina le tatou polokalame lenei itula afiafi, ia o le a ou tatalo e amata le tatou polokalame o le laau. Ia oe Tama, ia Iesu Keriso, faafetai Agaga Paia i lou alofa, lou agalelei ma lou faamaoni ia te i matou. Faafetai i lou faamanuiaga, faafetai i lou faamalologa. Faafetai i lau upu lau Afioga Paia e aoga e aoao, e aoai, faatonu, faapoto i matou i lau amiotonu, ina ia lelei ma atoatoa ona tapena o matou tagata mo oe ma lau galuega. Faafetai Tama i avanoa lelei ua matou maua, matou te faamalosiai ai, faamalosiau ma fetufaai, maua pea se faasiligamalosi aua le auaunaga mo oe ma lou Malo. Agalelei oe Agaga Paia le matou fesoasoani sili, i te faamalamalama, i te faailoa, ma e faalautele lau upu ma lou finagalo mo i matou. Fesoasoani mai Tama i le mea faigaluega. Agalelei foi Tama i le faafogafoga o ou tagata, ia aoga lou upu, aua lo matou auaunaga mo oe. Amata oe se olo le faaiuina, lou suafa Iesu Keriso. Amene. Viia le Atua. Ou te fiafia faatalofa atu ma ofo alofa atu le polokalame o le Laoai a le Tupu, ia, mai le auaunaga a le Global Kingdom, i uo ma paaga uma o le tatou misiona. Mai lava i mauga tetele seia paia mauga iti. Ia, le aufaigaluega totofi a le Atua, i so o se fatafaitaulaga, so o se tovine, o lo o faapena ona galulue ai aua le Atua ma lona Malo. Ia, tama ma tinā matutua, ia, o tamalii ma failauga, malosi o le nuu, seia oo lava i fanau iti. Faapitoa lava faatalofa, ia, i uo mamae lava o le tatou misiona nei. Malo le soifua, malo le lagi e mama, malo le faamalolosi ma le onosai. O le faaauauina lenei o le polokalame o Laai o le Tupu, pei ona masani ai i aso afiafi o Aso Gafua ma Aso Lulu taitasi. Ia, a ua i ai se suiga o lenei vaiaso, ia, o le mafuaaga lea lea ua faaaoga ai lenei laolao, ia, aua le auaunaga lenei o Laai o le Tupu. Faasoa le toeaina a le atunuu i le lua tupu o le mataupu e 23. Ia, o le afiafi la lenei. Ia, o lea la tatou agai atu i le lua tupu o le mataupu e 24. E na o le 19 lava ia fuaiupu o le tusi lenei. Ia, ae ou te manatu o le a le faitau uma nei fuaiupu. Ia, ae a faapea o e latalata ane i lau Tusi Paia, fai a laia ona e mulimulitai mai. Ia, ae o le a taumafai lava e pai lava i le faasoa i le e oto mai lea le otootoga foi o le tala lea i mataupu e 24. E tatala le mataupu le 24, o lo o faaauau mai ai le nofoaiga tupu lenei o le tama lea o Iokima. O Iokima e 13 tausaga na o Iokima. O le tupu lenei na tofia e le tupu o Aikupito. E le tupu na Aikupito na ia tofia ia Iokima e fai ma tupu. A o le igoa la tagata lea o Iokima sa i ai, o Eliakimo. Ae na suia mai le igoa lea o Eliakimo e fai ma Iokima. O lea la e faaauau mai i le, o le tupu o, o Aikupito, o tamālo o Farao, na tofia ia le alii lea o Ioakimu e avea ma tupu. Ia mavae atu la i o le mataupu e 23. Ae tatala le mataupu e 24 i le faaauauina ai o le nofoaiga a le tupu lea, tupu o Iuta, i le ituaiga o Saiuta. Ae faafeiloai mai loa la o tatou i le tamaloa igoa ia Nepukanesa, o ia o le tupu o Papelonia. O le fuaiupu muamua la o lo o faamatala mai ai, o le mataupu lea o lea la tatou vaavaai, tatou vaavaai i fuafuaga ma polokalama a le Atua mo le nuu, mo lona nuu lenei o Saiuta. Lea la ua atagia mai ia, ia Nepukanesa ma, ma Papelonia i le mataupu lea. Ae fai mai ua omai le tamaloa lea o Nepukanesa ma, ma Papelonia, ua omai e, e, e fai le toilalo. Po o le isi tala ua omai e foua le Malo a Ioakima i i Ierusalema, o le laumua lea o Saiuta. E 3 lelei tausaga o api ai i ia Nepukanesa ma, ma Papelonia i laufanua o Ierusalema, laufanua o Saiuta. E omai e foua le Malo o Saiuta i le taimi o le nofoaiga a Ioakima. A o le fuaiupu muamua, o le fuaiupu e 2, fai mai na auauna ai le tagata lenei o o Ioakima, le tupu o Saiuta, ia Nepukanesa. E 3 lelei lava tausaga o fai e e lenei tagata o Ioakima o le tupu o Saiuta, ia le ana auaunaga ia Nepukanesa. A o le tupu, o le tala foi o le Tusi Paia o le tupu lea o Ioakima e tutusa pau lava ma lona tama, ma ona auga tama. Sa latou le faia le amiotonu i luma o Ieova. E le i savavali foi i ala o Ieova e pei o le latou tama o Tavita. Ae sa faia le agasala. O le mafuaaga tonu lava lea o le a tatou, ua tatou vaavaai ai i le mataupu lea 24, ua ofi mai ai i totonu ia Papelonia, Nepukanesa Papelonia. O fuafuaga ia a le Atua mo lona nuu. Mafua i se a? Ona o le faalogogatata, ona o le le faalogo ma le le anaana i afioga a le Atua. Ina ua mavae le 3 tausaga o auauna ia ia tagata nei o Ioakima ia Nepukanesa ma Papelonia ona omai e vagavagaia ma foua le Malo o Saita. Ona tonu ai lea le manatu o le tupu, e ia ua le manaia e foua loa e e le Ioakima le faigamalo lea po o le ia le Malo Papelonia, Nepukanesa Papelonia. O lea ua foliga mai ua ua finally ua mafai ona tulai le tupu e tu lona tulaga o ia le tupu. Ia aua o le mea moni lava ia o le tala lea e tatala mai le mataupu. Ua auauna ia le tupu o Saita i le tupu o Papelonia. Ia o Papelonia o tagata ese, o tagata faapaupau, o tagata e le iloa le Atua. A o Ioakima o ia o le tupu o Isa, o Saiuta, o le nuu filifilia a le Atua. Paga le aloga o le tagata e le i savali i ala o le Atua. O le tagata na fai lava lona loto. Atonu i foi na le maua ai ni manatu lelei a Ioakima i le 3 tausaga a o ia auauna ai iā Nepukanesa, le tupu o tagata ese, le tupu o nuu ese, tupu o Papelonia. Foua loa la ia e tupu o Ioakima le Malo o Papelonia. Ae fai mai loa ia fuaiupu e 2, na auina mai loa la ia e le Atua, pei ona ou talanoa atu, o fuafuaga ia a le Atua lea ua amata ona ta, na, na faaaliali mai i mataupu e 24. Auina mai e le Atua Kaleteia, o au a Kaleteia, au a Suria, au a Moapi, ma au a fanauga a Amoni. E fa lei nuu ia. Ae na fai mai na, na move e le Atua nuu ia, o nuu tuaoi ia, o fili, o tagata ese. A ua faaaoga e le Atua, aisea? Se i tuu se lesona, se aumaia se faleaoga mo Saiuta, leaga ua mamao tele Saiuta ma, ma le Atua. Ia lele, atonu e i ai se taimi te, e te nofonofo ai ua faapea, po o latalata ea lou mafutaga i le Atua, po o mamao ea lou mafutaga ma le Atua. O le faalogotatao o Saiuta, lea na aumai ai e le Atua nuu ia e fa. Ma le upu lea aumai i le Tusi Paia, e se i faaumatia Saiuta, is to destroy Judah. Hallelujah. Ae na saunia pe na, na faagaioi e le Atua nuu ia tuaoi ia o le fili, e omai e faaumatia ia, ia Saiuta. I le taimi o le tagata lea o Iokima, viia le Alii. Fai mai o le, o le afioga lava a Ieova, e le o se afioga a se isi. E le o se afioga a se aposetolo po o se afioga a se perofeta. O le afioga lava a Ieova na ia faailoa i ana perofeta e pei ona i ai ia tama ia o Esikia. Pei ona i ai nai perofeta ia o Ieremia. Le iuga ma le sasa o le a oo ia Seiuta, mafua i se a? Le faalogo e pei lava o le tupu lea o Iokima. O le faatumutumuga o le Malo o Seiuta, e tausolomua lava i le aualii le faalogo. A o lea la ua saunia e le Atua nuu tuaoi ia, e omai a, e sasa. Ua toe tuuese atu lea o, ua toe atu na o Papenia, ina ua taumafai Iokima e foua Papenia. E u matua Papenia, ae omai isi faafitauli. Mavae atu ia ia le isi tupu e faafesagai ma faifitauli. Eseese nofoaiga, eseese faafitauli, ae le mafai ona alo ese mai faalavelave. Lea foi la ua tulai mai Iokima, na amataga nofoaiga a Iokima i mataupu e 23, na faafesagai ma faafitauli o Farao le tupu Aikupito. Susue le laupepa o le o le mataupu e 24, a ua faafesagai ma le isi faafitauli o Nepukanesa le tupu o Papelonia. Mou atu Nepukanesa le tupu o Papelonia, ae omai le isi faafitauli. Na o faalavelave lava le faafesagai ma Iokima, a o tagata fai mai e le i savali i alo o le Atua, o le tupu mai e fai lana sala. Leitioa foi la a ui faafitauli. Leitioa foi la a lolofi mai nei mea. Mafua i sea? E le o i ai se mafutaga ma le Atua. Kalitaia, Suria, Moapi, Amoni, e omai e a? Tasi lava le auga lea na aumai ai e le Atua nuu ia, se i faaumatia lona nuu. Ona o le agasala, ona o le le anaana, ona o le faalogotatau. Ia le Alii, aumai lava i totonu lava o Ierusalema. Ae fai mai la le upu le i, o le afioga lava Ieova na oo mai ai nei mea. Ona o le agasala a Manase. A tatou talanoa ia Manase e pea i le 3 i le 4 ugatupulaga lea na tupu mai ai Manase, le nofoaiga a Manase. O le tupu foi o Saiuta, o le tagata na fai mai na ia faia le leaga i luma o le Atua, na oo mai ai le agasala i totonu o le nuu o le Atua, ona o le tupu lea o Manase. Ma na folafola i ai le Atua, e i ai le aso e sasa ai Saiuta. A le aso lea, o le taimi o le nofoaiga a Ioakima. Viia le Alii. Ia, e moʻini ala Ioakima. Le tupu lea mo Ioakima. E moʻini lava e le i iloa e Ioakima pe na toe oo se filemu mai le Atua i le nuu o Saiuta. Mafua i se a? Ona e fa nuu ia ua lolofi mai e faaumatia le Malo. Ia le Alii. O le le faalogo, o le faalogotā. O Aikupito sa faafesagai ma Ioakima i le amataga o lana nofoaiga. Soo mai ai lea ma Papelonia. mulimuli ai nuu ia e fa. E taoto atu toeaina ua maliu, e le i toe omai ia ia Aikupito. O Aikupito o Farao na faaea pāpā e tupu ai Iokima, e ave ai Iokima e fai ma tupu. E suiaʻi lona tamā. E le i toe omai la ia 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 Aikupito ina ua maliu le toeaina lea. A, na maliu le toeaina lea, soo mai loa ma le isi ona ma lona atalii e igoa ia Ioakima, e tauave le, le Malo, e nofo mai le nofoaiga, e tauave le Malo Seuta. A ua mafua na le toe omai Aikupito se i faaee papa le tupu lea, ona ua pule aoao ia i Papelonia Nepukanesa lea na amata ai le mataupu. Ua pule aoao le malosi o Nepukanesa ma Papelonia i laueleele uma ai. Ua le o toe i ai la se malosi a Aikupito, a o le malosi lea ua tulai mai i le taimi lenei, e le o sa Iuta, e le o Isaraelu, a o Papelonia. Ia le alii, mavae atu Ioakima. A o le a se lesona taua tatou te maua mai ia Ioakima? Taitai ma le tonu, taitai ma le alofa, taitai ma le faamaoni. Ona e le i lelei foi le taitaiina e Ioakima o le, o le Malo. E le i lelei. O le taimi o le nofoaiga Ioakima, na vaai ai e Seuta faafitauli ua faaumatia Ierusalema. Alu lava la ia toeaiina e le i toe malamalama. Moʻiga atu lava Ioakima e aunoa ma se malamalama, pe na toe oo Isaraia Seuta i se filemu mai le Atua. E le iloa. Aisea? A feagai loa pe a le mafuta i le Atua. A o se lesona taua lea tatou te maua mai ia Ioakima. Tatou vaavaai i le Atua. Na muamua surrender le tagata lea Ioakima ina ua omai Nepukanesa. Ah, e le i fight. He did not fight back. He surrendered himself. Hallelujah. Aua tatou te tatou te foi gofie i le fili. Aua tatou te ioe gofie i le fili. Leai. Leaga o le tupu o Saiuta, ua auauna le tupu o Papelonia. Ae a ou vaai se lesona mai i, tatou vaavaai i le Atua e aumai ai le taitaiga, e aumai ai le faasinoga. O le faasinomaga o le tatou auaunaga. Ia lele, moʻini atu Ioakima, taoto faatasi ma ona tamā. Tulai mai lona atalii. 18 tausaga o lona atalii e tama e igoa ia Ioakina. O Ioakina, na fai ai o ia ma tupu. O Ioakina lea, e na o le 3 lava masina na tupu ai le tama lea. 3 lava masina. O le taimi tonu foi la o Ioakina, na toe omai ai loa Papelonia ma le malosi. I le amataga o le mataupu, na asiasi mai ai Papelonia i lona tama o Ioakima. Taumafai laia o Ioakima e foua ia Nepukanesa ma Papelonia, toomuli Nepukanesa ma Papelonia. Ae tulai mai loa le atalii lea o Ioakima o le tama e igoa ia Ioakina o le tupu, ae toe omai loa Nepukanesa. A o nei mea uma, fuafuaga a le Atua. O fuafuaga ia a le Atua se i a, se i tau ia le agasala a Manase. A talanoa ia Manase, e talanoa i le tupu o Isaraelu. A talanoa ia Manase, e talanoa i taitai. E talanoa ia Saiuta. A lea ua tali mai. Lea ua tali mai le nofoaiga a Sakamo o Ioakina ia Mesia Manase. Aua ne i galo ia te i tatou. E i ai le taimi e tali mai ai. E i ai le taimi e taui mai ai o tatou faaletonu. O a tatou solitulafono, e i ai le taimi e taui mai ai. E le i vaaia e Manase le taui lea. A Manase e faia le agasala, ae o lea o le a vaaia e Ioakina. O lana fanau. Aleluia. Tulai mai foi o Kina, o le tala Tusi Paia, na fai foi e le tama lea o Kina le amio leaga. E pei lava o mea uma lana tama. E leai ma se isi o le aualii e soo ia Esikia. I lau vaavaai atu i tupu ia na tulai mai ina ua maea atu Esikia. Na o se tama o Iosia. A o le aualii uma ia, e leai ma se isi. Lea la ua tulai mai si tama lea, Ioakina. 3 lava masina na tupu ai. Ae omai loa Nepukanesa i le malosi. Talanoa ia Nepukanesa, talanoa i le fili. O le fili. Na omai muamua Nepukanesa i le taimi o lona foaiga lona tama, pei e omai foi gale, e omai asiasi le laufanua. Pei e omai foi gale, e omai filemu. O le omaiga lea ua omai ai lona lua, ua omai ma le malosi. Ave faatagata o taua ia tagata sa Iuta. Ae te iloa oe o le galuega lea a le fili, e sau e gaoi, fasi ma faamatia. O le system lea na omai ma Nebuchadnezzar, o le ata o le fili. Gaoi, fasi ma faamatia. Le ua mai i sa Iuta. Ua mai se i vagavagaia le Malo lea. Le Malo lea le ave mai tala i le latou atua. A la le ua mai. Se i vagavagaia. 18 tausaga o le tama lea o Ioakina. E laitiiti lava le tupu. E le i maua foi ni manatu lelei o le tupu. E ese foi lava mea ia e faamuamua le tupu, aua o lea na fai mai le tala o le Tusi Paia, na ia faia foi le agasala, e pei lava o ona tama. Ese foi lona ia faamuamua. Na te le i faamuamua le finagalo o le Atua, ae faamuamua lona manao. O a mai lo tatou faamuamua? O a mai lo tatou faamuamua? Ioakina, ese lona faamuamua. Lea ua tulai mai faafitauli. Ua mai Papelonia. E i ai le mea na fai e le tama lea o Ioakina. I le fuaiupu e 12, fai mai ona o atu ai lea o Ioakina le tupu o Iuta i le tupu o Papelonia, o le taina o Nebukanesa. O ia ma lona tinā, avatu ai ma si ona tinā, talofa e. Ma ana auauna, ma alii sa ia te ia, ma ana auauna sili, na ave foi o ia e le tupu e Papelonia i le tausaga e 8 o lana nofoaiga. O le matautia foi ia o le taimi o le tama lea o Ioakina. O lea ua o atu i talanoa le tupu. Ae na o ma ave ia oloa. O oloa sa i totonu o le fale o le Atua. Tonu malumalu. Ua oo i ai le pule Ioakina. Se i o ae a, se i fai pea i tafa le finagalo o le tupu o Nebukanesa. Ae pei ona ou talanoa atu, o lea ua faagasolo fuafuaga a le Atua mo le nuu lea. Sa i uta. E tele mea na fai malaga ma le aualii, ma le tupu ma lana ma si ona tinā. Ae o le mea malie lou vaai, o i na ave faatagata o taua ai e Nepukanesa sa i uta i Papelonia. O le malaga muamua lea. A o tagata foi la ia na ave e Nepukanesa i i, o le system lea a Nepukanesa, pei ona ou talanoa atu, ave, agai, le isi i lau fanua. Lea ua la faatafea. O le tafeaga lea ua la sauni. Ae fai mai le Tusi Paia, o tagata ia na faatafea, o tagata e o tufuga, o tagata e lelei, e i ai matata e lelei ai. I lona uiga, o tagata lelei uma sa i totonu o Saiuta, na ave uma i le tafeaga lea. Viia le Alii. O tagata faatauvaa, e le amanaia, e leai se, se agavaa, na nonofo i Ierusalema, a ua faatafunaina Ierusalema. A o tagata lelei, i ai agavaa, e lelei so o se mea, na ave e Papelonia, ave e Nebukanesa, aisea? E faaleleia, faamalosi, ma teu, ma ia atiae le Malo o Papelonia. Tafeaga lea, na avatu ai ma le tupu lea o Iokina. Ia le alii. Na avatu ai ma si tama o Iokina. Le gata na avatu ai le tupu lea o Iokina, avatu ai ma si ona tina, avatu ai ma ana alii sili, avatu ai ma ana auauna. E te le o le ata lea tuai i, e le iloa e Nebukanesa le tupu lea. Aleluia. O le vaai a Nebukanesa i se isi lava tagata, e le o se tupu. E te le o e o le vaai lena a le fili a tatou i Pe a, pe a tatou le faamuamua le Atua, pe a tatou le maua le mafutaga lea ma le Atua, e vaai mai lava le fili ata mai. Aleluia. Leaga o le igoa atu nei kina atu se taumafai e talanoa ma faafesagai ma le tupu. Ae atu ave le tafiaga. 3 masina. Ave ma le tafiaga. Ma o i foi na lusi ai e le tama lea o Iokina ia le nofoalii. Nofoalii o Seuta. O le misiona lea a le Fiti. E sau e aveese lo tatou fiafia e mafuta i le Atua. Aveese lo tatou fiafia tatalo. Aveese lo tatou fiafia faitau Tusi Paia. Aveese lo tatou fiafia anapogi. A la lea. Mea tonu lava lea lea na maua ai tupu ia. Iokina, o Iokima, Iosasa. O le ma'i lava lea. E le fia mafuta i le Atua. Aleluia. Faatafea atu ai ma Iokina la lea. O le tama Iokina na filifilia e le tupu o Aikupito, Farao, na tulai mai. A o lea ua uma le 3 masina o Iokina lea, ae fai le pule Nepukanesa i le tagata e tatau na tulai mai e nofo i le nofoaiga a Saiuta. Lea ua gaoi atu ia Iokina. Aleluia. Avatu e ma tagata maumea, tagata malolosi, ae tuu tagata faatauvaa. Praise the Lord. O lea la ua avatu ia, ua alu ia Iokina i le tafeaga. Pei ona tatou talanoa, o Papelonia, o le sasa lea na faaaoga e le Atua e sasa ai ia Saiuta. Amata atu i le mataupu lea. Ia le amata atu i le taimi o se mo Iokina. Alu atu ai ma le tupu le Iokina, 3 lava masina. Ae na fai ai i le pule a Nepukanesa. Ua tofia e Nepukanesa ia le tagata igoa ia Matania, o le uso o le tama o Iokina, o le uiga, o le uso la o Iokima. Aleluia. Si, na le iloa ai e Iokina lona tofi. Praise the Lord. This is where the king of Judah lost something. Le iloa le tofi. Faoa le tofi. Faoa le tofi o ia o le tupu. E le i iloa e Nebukanesa se tofi tupu o le tagata lea. Ae tusi limo ta o Nebukanesa, o le a faatulai le uso o le tama, le uso o Iokina. Tulai mai lea o le uso o Iokima, e faapena ona sui le tupu lea. A ua alu le tafeaga. O le ata atoa lea o le mataupu lea. I ele. E tolu tupu e taua mai i mataupu lea. O le faaauauina mai o le tupu o le nofoaiga Ioakima, maliu Ioakima tulai mai o lona atalii o Ioakina. 3 masina, ae alu ia Ioakina i le faatafeaga. Ae filifili e Nepukanesa ia le tagata igoa ia Matania. Na sui foi la ia e Nebukanesa le igoa o le tagata lea, ia Setekaia. E kai kukusa ma le faeega e Farao pāpā o Iokima, le tamā o Iokina. Na sui le igoa. Lea foi la ua tatou vaavaai. O lea foi ua tofia e Nebukanesa ia le tagata lea o Setekaia e avea ma tupu. A o Iokina, ua alu Iokina tafeaga. O lea ua faatafea sa Iuta, ae na polomisi e le Atua le sasa lea i le temi o Manase. Aleluia. Te loa e le Atua. O le Atua o le Atua alofa. Ae inoino le Atua le agasala. Se tago te faitau atu upu ia. O le afioga lava a Ieova na oo ai lea mea iā Iuta. O le afioga lava a Ieova. E le o se afioga a se isi. E le o se fetalaiga a se isi. E le o se finagalo o se isi. E le o se susuga paʻu a se isi. O le afioga a Ieova. Ina ia na ave ese ia te i latou i ona luma, ona o agasala a Manase. Na vaai la i ai. A o tago e liuliu le fasi faitau le se gagana faafaigofie. Ua matuai tiga fofoga Ieova ia Saiuta. Ua matuai inoino a Ieova ia Saiuta. Mafua i se a? O le agasala. O le agasala Manase, o le agasala lea Saiuta. I ele alii. Mavae atu Manase, tulai mai lona atalii, tulai mai le atalii o lona atalii. Ua oo mai i le augatupulaga lea. Ae amata lona faataunuu le folafolaga lea. Ae amata lona vaai e Saiuta, le sasa lea. A o le sasa e sau ma Nebukanesa. Mafua i se a? O le agasala. Ia le alii. Ona o agasala a Manase, e tusa ma mea uma na ia faia. Auā foi le toto o e lē sala na ia faamaligiina. Auā na ia faatumuina Ierusalema i le toto o e lē sala, na le mafai e Ieova ona faamagaloina ai. O le Atua o le Atua alofa. O le Atua o le Atua tuuavanoa. Ae aua ne i galo, e oo mai lava le sasa a le Atua. Ia le Alii, matautia ia o le mea lea na faia nei e tagata lea o Manase i le Malo o Saiuta. Matautia ia. Ua alu faasoloatoa le pule a le tagata lea o Manase. Ua faasiote i tagata e le tatau ona faasiote. Innocent people were killed i le taimi o Manase. Fai mai loa le Atua, o Nebukanesa, o le sasa lea e sasa ai outou. Ia le. O le faaiuga mataupu lea, lea se vaai e tupu lea o Setekaia, o le uncle la lea o Ioiokina, o le uso o Iokima. Ae tulai mai foi Setekaia, e fai ma tupu o Seiuta, fai mai na ia faia foi le amio leaga. Na faia foi e Setekaia le amio leaga i luma o le Atua. E tele o le mea lea na toasa ai a le Atua lona nuu. Agasala tupu, e pepesi mai lalo o le Malo le agasala. Mafua mai luga i. O le faaiuga o le tala lea, na faaiu ai ina ua foua e, toe foua e Papelonia ia le tupu lea Setekaia. A o le tupu lea, na faaee e, e, e Nebukanesa pāpā o le tupu lea Setekaia. Ae na toe omai ae a, Se i toe fou lava le tupu lea lea na ia tofia. Aua o Iokina lea na tulai mai le 3 masina, o lo o alu i le tafeaga. O le a se lesona taua lea ou te maua mai i i. Aua ne i galo ia te tatou, o lo o sisila fofoga Ieova. O lo o sisila fofoga Ieova. Na fai e tupu nei le agasala, na le savali i ala o le Atua. A lea na latou vaai. A lea na vaai ai Saiuta. A lea na faatafea Saiuta. E 7,000 tufuga ma e galulue i Uamea, e 1,000 o i latou uma na malolosi ma lavatia taua, na faatafeaina i latou e le tupu o Papelonia i Papelonia. E faautale i ai. Tele ia o le loss le lusia i ia Saiuta. E se a, ua ngao ia. I hele, ae na o ma oloa. Ngao ia e fili. I hele, mafua i se a. Mafua mai ona o tupu. I le le savavali o tupu. I ala o le Atua. Atonu na e te silasila mai. Ua amataga na gaoia e se mea ma oe. E i se mea ua gaoia le fili ua e manao e te aumai. Ia le Atonu ua gaoia le fili lou fiafia. A la lea, o Nepukanesa ma, ma oloa ma faamanuiaga sa tatau na selesele i Saiuta. Ae ua le iloa. Le iloa ona o le a? Ona o le faatamala popo o taitai, o tupu, ona o le agasala. Ia le, o le amataga la lea o le faatafunaina o, o Saiuta, o lo i mataupu le 24. Mai le taimi o Iokima, Iokima, Iokina, Setekaia. Lea happen ai le mea lea. I le tala faasolopito o le Malo o Saiuta. Aisea? Tiga ma inoino le finagalo o Ieova ona o le agasala. Ona o le agasala o ona tagata. Lea ua omai tagata ese ma ave faatagata taua. Tagata o le nuu o le Atua. Ae na faataga e le Atua se i se aumai se aoaoga. O se lesona foi lea mo tatou. Ia le alii, tatou mataala. Tatou mataala. Tatou mataitu ia le soifuaga lenei ua ui eseese mai lava ia auala le fili. Ua eseese mea ui mai ai le fili. Ae ao i le kerisiano ona nofo ma iloilo ma toe vaavaai le Atua. Po o fea le mea e finagalo le Atua e fai. Leaga o tupu uma ia, leai ma se tupu na fesili i le Atua. Ioakima, Ioakina, e oo ia Setekaia lea na mulimuli faauma mai mataupu. Leai ma se isi. Mafua i se a? E le o i ai se mafutaga ma le Atua ona o le agasala. Kerisiano, tatou mataala laga ua eseese mai fili. Ae a oo mai foi faafitauli ma tofotofoga ma faaosooso, tatou nonofo i lalo, tatou vaavaai le Atua. Ia le Alii. Leaga o le sasi lea o luga, afaina i lalo. O le sasi mai luma ia Manase, afaina i i. Ae mafai ona tatou tau faapea atu, o mea ua sese, e ao ona toe faasaosao mo se manuia o taeao. Ae paga lea, ia, ua faataunuu fuafuaga a le Atua iā Saiuta, ua omai ia Babilonia, ma ua ave tagata totoa, o tagata maumea, o tagata agavaa e tapena ma atiae le Malo o Babilonia. O le ata o le lalolagi. O le ata o le fili. Ae a le nuu o le Atua? Faatafonaina. Matautia le mea lea na oo ia Saiuta. O le mataupu le sosoo ai, i le mataupu e 25, te iloa lea o le a faasoa ai le vaiaso fou. O le a tatou vaavaai ai i le malosi o le fili. Toe omai le fili ua sii mai luga le isi level. A o tatou kerisiano, ua tatau foi ona siitia le isi tatou level. A taalo mai le fili i le level, i le level maualuga, ua tatau foi ona me'i tatou i le isi level ea. Tatou te faasagatau le fili. Au kerisiano, i lenei afiafi. O le otootoga lea o le mataupu lea ona ua lea ua ou tago oto atu. Le taotoga o le mataupu lea e 24. O lea ua vaaia ia Saiuta i le mea e tau o le faaumatia ma le faatafunaina o le nuu o le Atua, le laumua o Saiuta o Ierusalema. Lea la ua vaai ia. O le Atua e alofa, ae inoino le Atua lana sala. Leaga e le i mafai e le Atua ona ia faamagaloina le mea leaga lea na fai e Manase. Ae e mafai ona tatou faaaogaina lenei mataupu e luitauina ai le tatou savaliga. Toe iloilo, toe nofo i lalo, toe vaavaai i le Atua. Po o fea le auala ea. O le a le mea e tatau ona faasao, o le a le mea e tatau ona tuu, o le a le mea e tatau ona fai. Aua le savaliga o lo tatou agai i ai. Faamanuia mai le Atua le tatou polokalame i le afiafi, o le laoai a le tupu. Laoai a le tupu. Ae tolu tupu ia tatou vaavaai i ai, le ma se tupu e amiotonu. Ia ou te iloa o se toe upu lea faamalosiau atu. Tatou fiafia i le amiotonu. Leaga o tupu e tolu e taua mai i Ioakima, Ioakina, Setekaia. Na inoino uma ai le amiotonu. Ae faauo le agasala. A o le agasala, e inoino ai le Atua. Faamanuia mai le Atua le i le tatou lesona nei afiafi, o le laoai a le tupu. Ave ai tatou ni tagata e fiafia e faia le amiotonu. E pei o Tavita. E pei o Tavita. Aua a fai nei e le tupu e sa i uta le amiotonu, e fai mai a Tusi Paia, na ia faia le amiotonu e pei o lona tama o Tavita. Ae a la le mea tatou te le faataitai i ala ai. Fiafia i le amiotonu. Fiafia i le upu a le Atua. Fiafia i ona tulafono. Fiafia i ona savali i ona ala. O le tatalo ia mafai ona faamalosia o tatou loto ma o tatou agaga. Ona e leai lava se mea e leai sona taui. A lea ua amata ona tauia ia Saiuta. Ae o le tatalo, ia mafai ona tatou maua se lesona taua ma le tala lea e faapena ona fotua'i ai malama aua se moemoe fou o a taeao. Faamanuia le Atua i lou finagalo Samoa. Mua ma paaga i le tatou misiona Global Kingdom. Pena o fesoasoani le Atua i lou loto ma lou finagalo. Pe a fai se manaoga, agalelei le Atua e faafeiloai. Pai atu le mana fesoasoani, mana faamalolo. O le agaga paia o le Atua. Tatou te maua ai le mapusaga ma le filemu o tatou loto ma o tatou aga. O lau tatalo e faaiu tatou mataupu nei afiafi. Faafetai Tama. Moni au Afioga Paia. O oe o le Atua alofa. Ae mulimuli mai lava lau toasa. Faafetai ua matou faalogo ua matou iloa. E te inoino i le agasala. Ae te alofa i ou tagata. Faafetai lau upu, e aoga lea e faamalosia ai pea o matou loto, ma o matou agaga mo oe ma lou finagalo. Agalelei si o matou atunuu o Samoa. O ai se o lo o i ai se manaoga faapitoa i lona loto, i le mana o Iesu Keriso o le Nasareta. Apa atu lou faaola, apa atu lou laveai. Faapena ona faafeiloai manaoga. I ai se filemu, i ai se faamafanafanaga, i ai se saolotoga, i loto mafatia, ma loto ua nutimuia. Faamanuia Tama, misiona nei ma le auaunaga a le Global Kingdom TV, i auauna o lo o faapena ona galulue ai. Faamanuia le tino o Keriso, au paia, o le Ekalesia, o e ua filifilia mo oe ma lou Malo. Agalelei oe Tama. Agalelei oe Tama. Faamanuia mai. Talo Tama, se taimi o i luma matou taoto fai se malologa i lenei foi atunuu matou i ai. O le tagata ma lana e atiae. O le valaau Tama, taimua oe o gatotonu, mulimulitai lou agaga i mea uma matou te fai. Faamanuia mai oe Tama. Faamagalo foi le auaunaga nei, faaletonu, faamagalo i matou. A maea ona matou faia se galuega faapea atu lea Tama, o matou o tagata faaletonu, o auauna leaga, a ia tumau ia te oe le viiga, o le faamanu, o le faaneetaga ma le mana, e seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Soifua ma ia manuia Samoa. Faafetai. Malo tausala. Aue. Aua lava ne i ate i matou i o vae. A ia tuuina atu iā oe le viiga ma le mamalu, aua o oe o le Tupu o tupu, le Mataisau o mea uma. Ua papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga. Malo o le masuisui, le faatoatoa i le galuega, o lea ua toe nei o se aga, taunuu tā moomooga, i le faitauga o le 2000, le 2000 tausaga o le alofa. Samoa se i sisia e ia le fua o le saolotoga. Malo o le masuisui, le faatoatoa i le galuega, o lea ua toe nei o se aga, taunuu tā moomooga, i le faitauga o le 2000, le 2000 tausaga o le alofa. Samoa se i sisia e ia le fua o le saolotoga. Aue. Aua lava ne i ate i matou i o vae. A ia tuuina atu iā oe le viiga ma le mamalu, aua o oe o le Tupu o tupu, le Mataisau o mea uma. Ua papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga. Aua lava ne i ate i matou i o vae. A ia tuuina atu iā oe le viiga ma le mamalu, aua o oe o le Tupu o tupu, le Mataisau o mea uma. Ua papatiso ai le Metotisi i. i faamanuiaga. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa Mtala, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your Mtala account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For Mtala, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa Mtala, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your Mtala registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your Mtala account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.